Herkese iyi günler. Bu videoda 24 Ocak akşamında Elazığ'da gerçekleşen depremin ardından e, biraz da hani güncel olaylarla ilgili olabileceğini düşünerekten depremin ve genel olarak aslında sadece depremin değil ama diğer doğal felaketlerin, doğal olaylarının iktisadi etkilerini konuşabileceğimizi düşündüm. Tabii bu iktisadi etkileri konuşmak birazcık acımasızca gözükebilir. Çünkü hani deprem oldu, işte gayri safi yurt içi hasıla azaldı mı, arttı mı, verimlilik arttı mı, azaldı mı gibi konuşmak. Özellikle de olay bu kadar sıcakken yanlış da anlaşılabilir ama şunu vurgulamak istiyorum. Tabii ki kişisel bazda hani iktisatçılar böyle ölçüm yapmaya çok bayılırlar ama bayılırız iktisatçı olarak biz diyeyim ya da daha doğrusu çuvaldızı da kendime batırarak hani işte insanların faydalarını, mutluluklarını işte util birimiyle ölçebiliriz falan diye varsayanlar dahi vardır. Tabii ölüm eğer böyle bir ölçüm varsa bile hani ölüm kişisel bazda aslında hani işte eksi sonsuz faydaya tekabül ediyor. Eksi sonsuz utility'ye tekabül ediyor. Dolayısıyla hani ölüm olduktan sonra aslında bundan sonra iktisadi anlamda ne konuş tabii kişi bazında konuşuyorum. Tabii çok şey değil hani ölüm gerçekten bir noktada bütün hani kararları, tercihleri falan anlamsızlaştırıyor tabii ki ve ardında bırakan insanlar için, akrabalar, yakınlar için de tabii çok acı ve ciddi derecede travmatik bir olay. Ama yine de bu tabii depremlerin ve diğer doğa olaylarının iktisadi etkilerini açık yani incelememiz için bir sebep değil. Gerçekten bu olaylar hem geride kalanlar için de ve ülke ekonomisi için de eğer tabii yani şiddetlerinin derecesine bağlı olarak ciddi etkili yaratabiliyorlar. Ve bunu ölçmek de aslında hani iktisatçıların görevlerinden bir tanesi bence. Bununla ilgili yapılmış çok sayıda çalışma var. Çünkü dünyada çok sayıda böyle doğa olayı gerçekleşiyor. Her yıl gerçekleşiyor. Farklı ülkelerde gerçekleşiyor. Bunların bir kısmı hani insanların biraz daha kontrolünde, bir kısmı değil. Yani deprem mesela bildiğiniz gibi hani her ne kadar bazı işte sansasyonel, kendine bilim adamı diyen ama aslında olmayan kişiler depremi önceden bildiklerini öngörseler de şu anki teknolojik ve bilimsel altyapıyla depremi önceden öngörmek mümkün değil. Dolayısıyla kaldı ki depremin insan faaliyetlerinden kaynaklandığını söylemek de mümkün değil. Yani deprem hani bizim kontrolümüzün dışında işte dünyanın jeolojik yapısı ve fay hatlarının belli şekilde hareketleri sonucu ben jeoloji mühendisi veya jeofizikçi değilim. Dolayısıyla bu konuda deprem mühendisi hiç değilim. Dolayısıyla bu konuda bir şey söylemem çok mümkün değil ama hani en azından bizim kontrolümüzün dışında olan bir olay. Yani insanların karar ve tercihleriyle, devletlerin karar ve tercihleriyle etkileyebilecekleri bir doğa olayı değil. Tabii burada şeyi ayrı tutuyorum. Hani anlatılan bir hikaye vardır. Tabii uydurma olduğunu zannediyorum ama hani Mao'ya atfen söylenir işte 1 milyar o zaman Çin'in nüfusu herhalde. Ben 1 milyar Çinliyi zıplatsam bunun yarattığı depremle işte Amerika yerle bir olur falan. Tabii böyle bir şey yok. Hani gerçi 1 milyar kişinin zıplamasının bir yeryüzünde bir hareket yaratabileceği ile ilgili tahminler var ama hani bunun bir deprem yaratıp da bir ülkeyi felakete sürükleyebilecek kadar e, geniş kapsamlı bir şey olabileceğini düşünmüyorum. Dolayısıyla deprem bizim kontrolümüzün dışında olan bir şey. Dolayısıyla depremin zamanı da bizim kontrolümüzün dışında olan bir şey. Ancak depremin yarattığı etki tabii ki bizim kontrolümüz altında olan bir şey. Yani depremin yarattığı etkiden kastım da depremin verdiği zarar, aldığı can sayısı, işte neden olduğu mal varlığındaki azalış, hani yıkılan bina sayısı, ne bileyim ne yazık ki hani vefat eden insan sayısı, bunlar, yaralanan insan sayısı, bunlar bizim kontrolümüzün altında olan şeyler. Çünkü bir ülkede kurumlar ne kadar kaliteliyse, bir ülkede örneğin işte belediyeler veya ilgili kurumlar inşaat kalitesini ne kadar e, etkin denetleyebiliyorsa bunların sonucunda hani depreme mesela yarattığı zarar çok daha az oluyor veya bir ülkede yine kurumlar dere yataklarına inşaat izni vermiyorsa ve bu konuda çok hassassa bir sel felaketinde hani can kaybı, mal kaybı yaşanmıyor ne yazık ki ama aksi durumda da yaşanıyor ve ülkemizde de çok sayıda yaşandığını görüyoruz. Geçtiğimiz senelerde olan birkaç da arka arkaya olan doğa olayı nedeniyle. Ve Elazığ'daki depremde de en azından şu anda hani bu videonun çekildiği 27 Ocak ta itibariyle 41'e yükseldiğini öğrenmiş bulunuyoruz ölü sayısının Elazığ'daki depremde. Şimdi benim amacım size tabii bu güncel olaydan ziyade Türkiye'de geçmişinde yaşanan bir şey. Kocaeli depremi mesela veya sonrasında yaşanan Düzce depremi. Bunların iktisadi etkilerine bakılmış mı? Bakanlar ne söylüyorlar? Bunun ekonomiye etkisi ne oluyor? İktisadi etkileri ne oluyor? Bunları kısaca konuşmak istiyorum. Size şimdi birkaç tane çalışma göstermek istiyorum. Depremin ve belki de diğer doğa felaketlerinin iktisadi etkileriyle ilgili. Bunlardan ilki Journal of Economic History alanındaki en iyi dergilerden bir tanesidir. De yayınlanmış. 1755'te Lizbon'da gerçekleşen şiddetli depremle ilgili
bir makale. Biliyorsunuz Türkiye'de de İstanbul'da Osmanlı İmparatorluğu zamanında 1509 yılında e, bir deprem gerçekleşiyor. Hani büyük felaket olarak adlandırılıyor yanlış bilmiyorsam. Tarihçi değilim ama 2. Beyazıt'ın hükümranlığı döneminde. Ve bu depremin de çok ciddi etkileri olduğu söylenir ama bununla ilgili bunun iktisadi etkilerine bakan bir makale açıkçası bulamadım. Hani varsa da bilmiyorum, hani eğer iktisadi tarihe ilgili arkadaşlar şey yaparlarsa, iktisat tarihiyle ilgili arkadaşlar belki uyarırlarsa, ama ben açıkçası bulamadım. Hani tabii bunun da etkisi, bunun da gerekçelerinden bir tanesi muhtemelen o zamanla ilgili veri eksikliğidir diye düşünüyorum. Ancak herhalde ki durum 1755 yıllarındaki Portekiz için böyle değilmiş ki, yani veri varmış ki 1755 Lizbon depremiyle ilgili bir çalışma yapılmış ve hani depremin doğrudan etkisinin Portekiz gayri safi yurt içi hasılasının %32 ile 48 arasında olduğunu söylüyor. Ancak sonrasında özellikle işte ücret artışıyla aslında ekonomiyi hani ekonomide reformlar uygulamak için de bir hani bu depremin bir vesile olduğundan bahsediyor. Hani belki de bir tırnak içinde olumlu etkisi olarak düşünülebilir mi bilmiyorum. Bu göstermek istediğim bir makale açıkçası. Ama tabii bunun dışında çalışmalar da var. Onları da göstereceğim sırayla size. Önce şunu biraz yana alalım. Buradaki çalışma ise şu. 1999 biliyorsunuz Kocaeli depreminden sonra, ne yazık ki yine 1999 Kocaeli depreminden sonra da ben en azından hani uluslararası saygın dergilerde yayınlanmış ve bu depremin işte bölgesel, ulusal etkilerini veya mikro düzeyde firmalar, hane halkları düzeyindeki etkilerini ölçen bir çalışma bilmiyorum. Hani yanılıyor olabilirim. Kısa bir araştırma da yaptım. Hani benim alanım doğa felaketi ekonomisi değil ama bu video öncesinde kısa bir araştırma da yaptım. Açıkçası bulamadım ama varsa da ilerleyen videolarda konuşuruz. Ancak bulduğum bir tane bir OECD raporu var. Depremin ertesi yılında, 2000 yılında yazılmış. 5 tane OECD Araştırma Departmanı iktisatçısı tarafından. Bu işte 1999 Türkiye depreminin etkilerine bakıyor. Biliyorsunuz şimdi depremin etkilerini ölçmek belki şu açıdan da zor. Çünkü 1999 yılı Türkiye için bir kriz yılıydı açıkçası. Yani Türkiye ekonomisinin kişi başı gayri safi yurt içi hasılasına veya gayri safi yurt içi hasılasının seyrine bilenler 99 yılında bir düşüş olduğunu orada görürler. Şimdi bu düşüş tabii tamamen depremden mi geliyor veya depremin bu düşüşe katkısı nedir? Bunu ayırabilmek çok kolay bir şey değil. Yani deprem olmasaydı da muhtemelen bir düşüş olacaktı. Bu bilinen bir şey, söylenen bir şey zaten ki bu bahsedeceğim makale de bundan bahsediyor ama bu göstereceğim makale. Ama hani bunun ne kadar depremden geliyor bunu görmek çok mümkün değil. Hani ekonomide zaten farklı nedenlerle bir kriz ortamı olabilir. Deprem bunun üzerine tuz biber ekebilir. Ama ne kadar bu tuz biberi ekiyor? Hani bu tuz biberin katkısı nedir? Bunu ölçmek çok kolay olmayabiliyor gerçekten. Burada 44. sayfasında bu raporun göstermek istediğim bir şekil var size. Bu fay hatlarını vesaire ve daha Türkiye'deki diğer depremleri falan da anlatıyor. Bir dakika hemen göstereyim. Güzel, çok basit bir şekil aslında. Sadece depremin etkisini görmek açısından. Bakın burada depremin gayri safi yurt içi hasıla büyümesinin etkisinden bahsetmiş. 99 yılında şu turkuaz renkte olan bar deprem olmasaydı ne olurdu? Mavi olan ise depremin sonucunda gerçekleşen, depremle beraber gerçekleşen büyüme oranı. Yani gördüğünüz gibi deprem olmasaydı -4 büyüyecekken, ekonomi yani %4 küçülecekken daha doğrusu, deprem nedeniyle işte 4 ile 6 arasında 5 civarı falan küçülüyor. Dolayısıyla hani depremin böyle bir %1'lik negatif etkisi olduğundan bahsedebiliriz. Gayri safi yurt içi hasılaya. Tabii burada current account balance da bakılmış. Yani cari açığa da bakılmış etkisine. Cari açıktaki etkisinin biraz daha fazla olduğunu görüyoruz oransal olarak. Keza yine bu kamu bütçesindeki etkisine de bakılmış. Orada da yine etkisinin biraz daha fazla olduğunu görüyoruz depremin. Tabii bunlar tahminlerle yapılan, yani ekonometrik tahminlerle yapılan çalışmalar. Yani hani gerçekten bu rakam hani %4'ten %5 olmuş ve bu oran sadece %1'dir, kesinlikle daha az veya daha fazla değildir demek çok mümkün değil açıkçası ama ekonometrik tahminlemeyle yapılmış bir bulgu ve hani bu depremin böyle olumsuz bir etkisi olduğunu söylüyor. Dediğim gibi bunu ölçmek çok aslında hem bir noktada kolay bir noktada zor. Kolay olmasının gerekçesi depremin dışsal bir olay olması. Hani biz çok ayrıntısına girmek istemiyorum ama ekonometride regresyon yapılırken genelde içsellik problemi diye bir problemden bahsedilir. Endogeneity İngilizcesi. Ve hani bu genelde şu anlama gelir aslında. Hani siz diyelim ki X değişkeninin Y değişkeninin etkisine bakacakken o kurduğunuz denklemde unuttuğunuz bazı değişkenler var Y'yi etkileyen. Bunları koymayı unutabilirsiniz. Yani her değişkeni koymanız mümkün değil. Lakin bu unuttuğunuz değişkenler hem
Y'yi hem X'i etkiliyor olabilir. Böyle bir durumda sizin bu ekonometrik regresyondan aldığınız sonuçlar çok güvenilir sonuçlar olmayacaktır. Hani çok amiyane konuşuyorum ama buna içselliğe neden olan başka nedenler de var. Hani hem X'in Y'yi hem Y'nin X'i aynı anda etkilemesi mesela, bu da bir tanesi. Bu tip şeyler olabiliyor. Yani dolayısıyla mesela deprem değil ama diyelim ki kurumsal kalite ile ekonomik büyüme arasındaki ilişkiye bakacağınız zaman ekonomik büyüme de kurumsal kaliteyi etkiliyor. Kurumsal kalite de ekonomik büyümeyi etkiliyor. Böyle bir aralarında two-way causality, yani iki yönlü nedensellik ilişkisi var. Ona ek olarak dediğim gibi büyümeyi kurumsal kaliteye koşturttuğunuz zaman, yani regres ettiğiniz zaman unuttuğunuz bazı değişkenler hem kurumsal kaliteyi hem büyümeyi etkiliyor olabilir. Dolayısıyla hani bu regresyonlar sorunlu oluyor. Şimdi depremde böyle bir sorun biraz daha az var. Çünkü deprem gerçekten egzojen bir şey. Yani sizin işte ne bileyim ben ekonomik büyümeyi veya cari açığı açıklarken unuttuğunuz bir değişken yani depremi etkileme olasılığı sıfır. Yani çünkü depremin biliyoruz ki hani en azından şu anki bilgiler ışığında deprem mühendisliği, jeoloji mühendisliği vesairenin hani bu tip bilim dallarının bulduğu bilgiler ışığında söyleyebiliriz ki çok rahat bir şekilde depremin iktisadi veya sosyal veya kültürel değişkenlerden etkilenme olasılığı sıfır. Dolayısıyla biraz daha kolay bu. Yani bu daha az sorunla karşılaşabiliyorsunuz bu içsellik sorunu anlamında. Ama yine de tabii ölçmek kolay değil. Bu sadece sorunların bir tanesini çözüyor. Başka sorunlar da ortaya çıkabiliyor. Neyse ben bunlara çok fazla girmeyeceğim. Lakin bir dergiye size dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu dergide Economics of Disasters and Climate Change. Bu dergi yeni yayınlanmaya başlayan bir dergi. 2017 yılından beri yayınlanıyor yanlış hatırlamıyorsam. Evet, 2017 yılında başlamış yayınlanmaya ve hani tamamen bu doğa olaylarının ve daha hatta en önemlisi olduğu düşünülen bu doğadaki değişikliklerden hani iklim değişikliğinin iktisadi etkilerine bakan çalışmalara yer veren bir dergi. O nedenle bu dergide aslında belki ileride Türkiye veya diğer ülkelerde hani depremin etkileriyle ilgili çalışmalara kaynak olabilir ki umarız ki tabii böyle yıkıcı depremler olmasın ama ne yazık ki yani oluyor maalesef dünyada. Peki depremin ne tip etkileri var diye sorabilirsiniz. Tabii ilk akla gelen olumsuz etkileri. Hani insanlar ölüyor, işte ne bileyim ben fabrikalar, iş yerleri yıkılıyor, binalar yıkılıyor falan. Hani kamunun biraz daha fazla para harcaması gerekiyor oraya yapılacak yatırımlar nedeniyle. Hani bunun direkt ilk akla gelen etkisi deprem demek ki kötü bir şeydir iktisadi anlamda demek olabilir. Ancak bu konuda hani controversial yani böyle çok aslında insanı şaşırtan başka bulgular da var. Bunlardan önemli bir çalışmayı göstermek istiyorum. World Development ki alanda saygın dergilerden bir tanesidir. Orada Norman Loaiza, Dünya Bankası iktisatçısı ve arkadaşlarının yayınladığı bir dergi, bir makale, Natural Disasters and Growth, doğa felaketlerinin iktisadi büyümeye etkisine bakan bir çalışma. Burada güzel olan, yani ilginç olan sonuç daha doğrusu, doğa olaylarının tabii ki iktisadi büyümeyi etkilediği ama her zaman negatif etkilemediği, olumsuz etkilemediğini gösteriyor. Farklı doğa olaylarının farklı etkileri olduğunu göstermekte. Hatta hani çok aşırı şiddetli değilse bu doğa olayı, hani orta derecede şiddetliyse, moderate disasters mesela, o zaman hatta bazı sektörlerde bunun olumlu etkisi olduğundan da bahsetmiş ilginç bir şekilde. Ekonomiye olumlu etkisi olduğundan da bahsetmiş. Tabii gelin bir de bunu hani depremde yakınlarını kaybeden insanları anlatın. Ben hani kişisel anlamdaki trajedilere örteceği anlamında söylemiyorum bunu ama sadece iktisadi anlamda hani böyle etkileri olabilir diye bahsetmek lazım. Ayrıca gelişmekte olan ve gelişmiş ülkelerde farklı etkileri olduğundan da bahsediyor aynı zamanda. Yani hatta makalenin ayrıntısına bakarsanız gelişmiş ülkelerde biraz daha olumlu etkisi olabileceği, gelişmekte olan ülkelerde ise daha yıkıcı etkileri olduğundan bahsediyor. Keza burada Dünya Ekonomi Forumu'nun da doğa olaylarının iktisadi etkileriyle ilgili bir ufak çalışması var, raporu var. Orada da yine hani özellikle bu yaratıcı yıkım, Schumpeter'in yaratıcı yıkım hipotezinden yola çıkarak acaba bu tip yıkımların sonucunda sadece verimsiz firmaların sektörden çekileceği ve verimli firmaların sektörde kalmaya devam ederek mesela deprem veya herhangi bir doğa felaketi sonrasında toplam verimliliği veya ortalama verimliliği olumlu etki edip edemeyeceği tartışılıyor. Yani bu da biraz sanki olumlu bir etki olarak gözükebilir. Çünkü genelde veriye baktığımız zaman bu tip olayların çok da fazla hani Türkiye için aslında %1'lik bir negatif büyümeye etkiden bahsettim ama Kocaeli depreminin ama mevcut veriler aslında olumsuz etkileri olmayabileceğini en azından bazı ülkeler için gösterdiği için bu önemli. Dolayısıyla hani nasıl diyelim doğa olaylarının iktisadi etkileri biraz tartışmalı. Bulgularda bir konsensus yok. Yani oylaşma yok iktisatçılar arasında. Bazı ülkelerde hatta olumlu etkiler olduğundan bahsedilmiş ilginç bir şekilde ve hani aslında birazcık ilk etapta en azından ilk bakışta akla yatkın olmayacak şekilde ama hani bu ciddi olarak ortaya konmuş bir bulgu. Tabii bunu daha iyi anlayabilmek için dediğim gibi firma seviyesinde, hane halkı seviyesinde veriye ihtiyaç var ve
yani ülke seviyesindeki verilerle değil de aggregate verilerle değil de daha mikro verilerle çalışmak lazım. Yani mikro verilerle bu tip doğa olaylarının etkilerine bakarsak tam olarak aslında işte firma bazında ne oluyor? Yani ne oluyor da deprem sonunda firmadaki bazı dinamikler değişiyor da belki de verimlilik bir şekilde nasıl oluyor bilmiyorum ama artıyor falan. Hani bunlara bakılabilir. Son olarak son bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bu makale yayınlandığı sırada, hatta dergiye gönderildiği sırada vefat etmiş olan ve daha sonra doktora tez danışmanının tamamladığı bir makale. Christopher Duty, bu 1972 yılında yayınlanan bu makale American Economic Review'a gönderildiği zaman vefat ediyor, gönderildikten kısa bir süre sonra ve revizyonlarını doktora danışmanı yapıyor. Makalenin adı Disasters and Charity, Some Aspects of Cooperative Economic Behavior. Çok sözel bir makale. Hani aslında bir felsefe makalesi gibi birazcık. Günümüzde böyle bir makaleyi bu dergide yayınlamak bence mümkün değil ama 1972 yılında mümkünmüş. Neyse, bu ayrıntıyı geçiyorum ama bu makalenin söylediği ilginç bir şey var. O da şu: bu tip doğa olayları, doğa felaketleri zamanında, sırasında, örneğin deprem, insanlardaki böyle bir bağışa yönelik yatkınlık artıyor diyeyim. Hani bağış artıyor, bağış miktarı. Şimdi Türkiye ne yazık ki bağışçılığın, yani bağış yapmanın çok yaygın olduğu bir ülke değil. Maalesef değil. Belki yılın belli dönemleri dışında, işte ne bileyim Ramazan vesaire olabilir ama onun dışında bağışçılığın çok yaygın bir yani kültür olduğu bir ülke değil ne yazık ki. Hani mesela üniversitelere yapılan bağışları görüyoruz. Hani yurt dışında mesela hani üniversitelerin çok önemli bütçe kaynaklarından bir tanesi bağıştır. Türkiye'de bu çok az. Hani üniversitelerin vakıflarına inanılmaz düşük bağışlar yapılıyor. Biliyorum bizzat, yani kendi Boğaziçi Üniversitesi'nden de ne yazık ki yeterli değil bunlar hiç kesinlikle ve aslında üniversitelerimizin yurt dışındaki diğer üniversitelerle rekabet edememesinin de tek gerekçesi olması da gerekçelerinden bir tanesi bence bu kaynak azlığı ve bu bağışlardan gelen kaynak azlığı aslında. Ama neyse, bağışçılık Türkiye'de en azından mesela Amerika Birleşik Devletleri'ndeki kadar yaygın değil. Sadece üniversiteye değil, yani bu bağış işte ne bileyim ben dini bir kuruma da olabilir, sosyal bir kuruma da olabilir, bir derneğe de vakfa da olabilir. Aklınıza gelebilecek her şeye. Bağışçılık Türkiye'de yaygın değil, az. Olması gerektiğinden bence az. Bununla ilgili tabii bu neden böyle? Bunu ayrı bir video konusu yaparız. İşte komşuya güven, kurumlara güven vesaire, bunların etkisi olabilir. Konuşuruz bunu daha sonra da. Ama bu makalenin söylediği şey şu: bu tip doğa olaylarında bağışçılık artıyor. Yani bağış aktiviteleri artıyor ki bunu da aslında biraz Türkiye'de görüyoruz. Bakın Elazığ depreminden sonra nasıl Türkiye dört bir yanı, hani işte Edirne'sinden Diyarbakır'ına, Hakkari'sinden Kars'ına, Muğla'sına, Ankara'sına, İstanbul'una, neyse Türkiye'nin bütün farklı siyasi görüşlerden, farklı etnik kökenlerden, nereden olursa olsun insanlar hani adeta seferber oldular ve Elazığ'a hani güçleri yettiğince, ellerinden geldikçe yardım göndermeye, organize etmeye çalıştılar. Bu da hani bağışın belki doğa olaylarının başka bir etkisi olarak da belki düşünülebilir. İnsanların hani bağış kültürünün biraz daha gelişmesi veya artması bağlamında. Evet, bugünkü videoda Elazığ'da yaşanan Elim deprem hadisesinden yola çıkarak hani dünyada ve Türkiye'de depremin etkileri, iktisadi etkileri ve diğer doğa olaylarının iktisadi etkilerine bakmaya çalıştık. Tabii bu konuda daha çok araştırma yapmak gerekiyor. Özellikle ülkemiz özelinde çok daha fazla araştırma yapmak gerekiyor. Çünkü ülkemiz hem deprem fay hatlarının merkezinde, dolayısıyla yani bu depremle bitmeyecek deprem olgusu. Önümüzdeki yıllarda da farklı şehirlerde, farklı bölgelerde ülkemizin depremler olmaya devam edecek ve bunların bir kısmı ne yazık ki can ve mal kaybına neden olmaya da devam edecek. O yüzden bu etkilerin hem belki mikro bazlı etkilerin firma ve hane halkı seviyesinde hem de genel olarak hani ülkesel, ulusal seviyedeki etkilerinin araştırılması, çalışılması gerekiyor. Bununla ilgili ne yazık ki yeterli çalışma yok ülkemiz anlamında. Hani tek belki OECD raporunu görebildik ama onun dışında yurt dışında yapılan çalışmalar var. Umarım bunların da Türkiye'ye hani uygulamaları da zaman içerisinde iktisatçılar tarafından, belki işte sosyologlar ve mühendisler tarafından yapılır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.